Shabiki atwĩta atĩ mwana Chengo. Masi na Seno mbelesi mũtwaanonĩ vena thĩna mwingĩ. Nĩthũkũmaa taoni ya vakuvĩ na mũsyĩ, numa kwakya na ngasyoka wĩoo. Nĩtwaanĩte o vakuvĩ na kwitũ. Ndaĩa nĩnĩnenganĩte na kĩveti kyakwa, yes, syana nĩ ilĩ na no tũeete. Thĩna vala ũĩ nĩ, thĩna wakwa na ũla tũnenanĩte ũketha tũyĩũkwatĩanĩa nĩ atĩ, kĩveti kyakwa nĩkĩlasya naumala oou ngĩthi wĩanĩ. Kyatwaa kana kala kakũũ sukulu kĩathi kwa inyake. Remember, vaa ũlũ atwĩa atwaanĩte o kyaũ? O ũtũinĩ. O ũtũinĩ. Yeah. So, easya kĩlasya aumaala kĩveti kyamina ũtwaa kana kala kakũũ sukulu kĩkathi makatinda na inyake. Na easya ũndũ wa ũseng'ya okĩlaa tene akamina maũndũ onthe make na ĩndĩ esaa ũsyoka o wĩoo kũua. Tũneenanĩtye na ndew'aa. Ndyĩsĩ nĩ ngewa syĩva maeaa na inyake, na namatavya atindae mũsyĩ ndew'aa. Masi na Seno, nĩ kyaũ kĩtonya ũtuma mũndũ atinda kwoo Monday to Friday, mwei na ũngĩ o wathela ateũboeka? Ndiyo eka namba kũtavya kĩndũ kĩmwe. Ndũkazoeshe mũsyĩ, wi mũtumĩa, ndũkazoeshe kĩveti kyaku kũtuma ndũũ so much na inyake. Yu vau nĩngũleana naku. Nĩthikĩĩsye. Nũndũ kĩla saa ati no simu, ona e vaasa, no kĩla, mami, sijui, mami, yu etha aendete kũsuka ena inyake, in most cases. Yu Seno ve syĩndũ ilĩ ũta separate. Na in most of the cases wĩthĩaa eĩtu yu mamina kwĩana, makũna mĩsyene na inyake. Eĩtu mamina kwĩana, makũna. Yu na wĩthĩa kwa your mother-in-law, pe mwĩĩtu ũla wake methĩaa me hivi. Ũkethĩa ũsu nĩwe maeaa kakĩlwa konse kaumĩla. No manenganie mũsyene, yu kwaku twĩthĩ tũwĩtaa mũsyene. Ũkew'a maikũlany'a kana wĩna latest. Ndikwenda weta, no nĩ shabiki. Nĩ shabiki wakwa. Ai, yu kwitũ nĩ sister wakwa na inyake. Sister wakwa na inyake, asu nĩ ma update ana. Na katika kila family, pethĩa ve na andũ asu. Yaani andũ asu makwa update ana ũkethĩa, they are so, ti ai twĩna nanya kĩla mũthenya na inyakwa, lakini yu twindo tutwa nini, ũsu nĩ sister wakwa na inyake. Mũnka, Ũsu we. Yu ũsu nĩ inyake methĩaa vakwa. Yaani wĩthaa ve andũ me vanota. Katika kila family Seno vethaa ve andũ me kĩvathũkany'o ngũtavya. Yu ve ũla wĩthĩaa we na inya nĩ kĩla saa, kĩla saa, kĩla saa. Aya, pe ũngĩ nake katika family nĩ wa kũsumbua. Ndikwenda asye kana kwenyu nĩ wosumbua. Lakini wĩthaa katika kila family pe ũmwe ũla ũsumbua. Piũ, yaani kichwa mang'aa ũla ũtew'a. Mũnywi wa bangi, mũnywi, yaani atinda atetetie andũ. Ndinasya nĩwe, please. Nĩkĩtaelesya yu, ũndũ ũla mĩsyĩ yĩthĩaa yĩilye. Mbona weletie nesa? Ĩĩ, nĩkĩtaelesya katika kĩla family. So, kwenyu ũla ũsumbua nũ katika nini? Kwenyu nũ ũla ũsumbua? Nini nangi nena na mũsumbufu mwene? Guess. It can only be you. So, you, families yĩthĩaa syĩ loose. Wĩthĩa pe mwĩĩtu ũla wĩ me close na inya. Pana, pana inya. New'a tene atĩ, kethi nyaku nĩ mũoi. Pe mwĩĩtu ũla wĩthaa ũla ũkatĩĩa. Ũkamũtĩĩa ũwoi. Ĩĩ, vetha, nĩneew'a na kĩndũ kya mũthemba ũsu. So, yu wĩthĩa katika kĩla family pe mũndũ wa mũthemba. So, nĩvatonyeka no ketha mwĩĩtu ũyu ũtwaĩtwe vaa, yu ũme na thĩna. Newe yu wĩ that close na inya. Na yo wĩthaa maendete kũĩa kyaũ? Wĩthĩa no tũkĩla by the way, na tũtewala tũwĩthaa mendo kwĩthĩa me o vamwe. Kyo ũndũ ũmwe na kwĩsĩ either aendete kũmũtavya kasiri ka kwake, kasiri ka mũũme, andũ asu no tũsiri tu maisha ya maithĩa nũndũ me close. And that is bad. Na ena advice wĩthĩa nĩwaĩle ũkũlya. And that is bad. Okay, a good mother aĩlĩte kũ advise nesa. Ninya ngũtwaĩte kana ũtwaĩtwe nĩ nyaku? Aya, paa ve na disadvantage ĩngĩ kwa ũmũndũũme, na no advantage bado kwake. Yu no wĩthĩa we aitwaana vaa ũtũinĩ. Atwaie kĩveti kĩ nũndũ onaa kĩ mwĩkalo mũseo. Nũndũ labda maetwe vamwe, masoma ĩmwe, kwaya ĩmwe and all that. Kana ve na disadvantage ya kwĩthĩa athengeanĩe mũno mũno na kwoo ũkethĩa no watwiwe, lakini bado ndaauma mũsyĩ kwoo. Yo kĩndũ kya mbee, let me ask. Esa kũthũkũma kwake ndĩ? Asya atĩĩ, madam ũũ okĩlaa very early in the morning. Etha nĩ mĩio athambye, etha nĩ kĩw'ũ akathambye. Ayũmbany'a mwana aitwaa sukulu. Kĩw'ũ kĩthambaw'a. As in, ngũa akavũa, mĩio akathambya, kĩw'ũ akatava. Yani akevanga nesa na ĩndĩ akatwaa mwana sukulu. Amina twaa mwana sukulu, aendaa ĩmwe ĩmwe kwa inyake. Na akauma kũu ĩngĩ, wĩoo okĩte kũua. We. Na yasema anena nye ndew'aa. Akũlĩte nĩ kyaũ manena na inyake mateũboekana kuma Monday to Monday, mwei kũthi ũngĩ, mwaka ũkathela. Okay. This is too much. Eka twĩw'e mwĩthukĩĩsya. Nũndũ nye kĩu nĩ kyanema. Monday to Monday. Kĩu nĩ kyane manũndũ. Aketha no ka closeness ke vai. That closeness is just too dangerous. Very. Nũndũ asya nũmanenanĩte mpaka akaema kwĩw'a. Ndĩsĩ kana mĩthukĩĩsye wa ũtũthukĩĩsye kwa ĩthwa kwĩna kĩndũ kya mũthemba ta kĩu ũtũinĩ kwenyu. Mũndũ ũtindaa kwoo, kana mesie ũkwemanwa na mũũme o nũndũ wa kĩndũ ta kĩu. Na advice ĩla wĩnayo kwa family nĩ yĩva, nũndũ mũũme yasya elekelele vala vakũnoa, nũndũ kĩla ĩvinda amũtavya ndew'aa. Lakini nao, ona No, naka closeness kũu. Vala ve your wife na inya. Kwa yu mũsyĩ kwitũ. Kwa sister, kwa ũla mũkũũ. Na inyake. Lakini ũla mũkũũ nĩ evaa katikati. Ĩĩ. Wĩthĩa ve ũsu ũmwe katĩ, na nakwĩkatĩla kĩla family. Nũndũ nĩngũlikana arusinĩ. Arusi yĩsie kwĩkwa very late. Inya aelea. Mam aleire kwĩkĩa ngũa sya arusi. Kwa nini? Atekwenda atwawa? Atekwenda itwawa. Ĩndĩ ũkayũka nini, kũkũkana syana kũtwaanĩke, ĩndĩ kaya mũndũ atekwenda nini. Kũvekiwa ũu. Arusi yakwa yambĩĩa saa 7 by the way. Ona yake yambĩĩa kũu saa 8. Esie kwĩsa kwĩsũvwa na aongelwa ng'ombe. It happens. Yeah. Mwĩtu, ĩse etume vata. My friend etume vata. Ona yu ũke inya kwa nĩsyo wĩkwitwa kwĩa yu, aisya nĩthi. Nawe nĩwatwaiwe, lakini ũkamwĩa nĩsyoke wona wasya nĩsyoke. Ambo naye ovu. Nawe ndende isyoka kwoo. Nawe ena mũũme, lakini akewa nĩsyoke no kwĩkata. Nĩkwĩtĩkĩla. No kwĩtĩ. To my friend me vata kwoo, ndinasya inyu mwĩ vata. Aya. So, nona yu kwenyu ve sister ũsu aĩ so close to, yeah, the to mother. Mom, yeah. Ũvo wa mũndũ ũla sumbua tũiweta kĩu. But kwenyu ngũkesi no. Mwĩthukĩĩsye family, tũmĩtetheesye ata, nũndũ maũndũ amwe. Nĩ ũndũ kangũlya kwitũ nũ, lakini Nĩnĩsĩ. Na ĩndĩ mana. I can guess.